Nah teman-teman, hari ini aku lagi ada di situ gede nih, udah lama gak kesini. Terus aku tadi baru pulang dari lari nih teman-teman. Aku mau makan, soalnya udah lapar banget. Iya nih teman-teman, Bunda lagi ngajak ke Kaya ya sama Dede Papa di situ gede karena udah lama banget ya kita nggak kesini. Ini baru lagi sambil nganterin Kak Kaya tadi olahraga jogging. Jadi mampir dulu sebentar ke sini dan katanya nanti mau naik perahu telolet, udah kangen. Ya udah nanti kita keliling-keliling situ ya, kita lihat ada apa aja perubahan di situ gede ini. Yuk. Nah teman-teman, makanan udah datang nih. Sekarang kita mau makan ikan bakar, terus ada cipe sama sambal-sambalnya. Sekarang aku mau makan dulu ya, nanti kalau misalnya udah selesai makan aku mau coba naik perahu telolet lagi nih untuk yang keberapa kalinya lah. Teman-teman makan dulu yuk, karena ini menu makan yang udah datang, jadi kita mau makan dulu biar nanti naik perahu teloletnya nggak masuk angin. A few inches later. Teman-teman, kita udah mulai di tengah nih, kita mau ngelilingin situ gede. Sekarang kebetulan situ gede airnya lagi ini ya, lagi deras. Biasanya kadang-kadang kalau kita lagi main ke sini airnya tuh nggak ada sampai kita bisa turun ke situnya, tapi sekarang lagi oke, jadi kita naik perahu telolet. Kita bersandar dulu Ya, mau ngisi angin buat biar teloletnya masih kenceng ya. ya. Udah mulai jalan, nanti kita pelan terus. Aku bukan aku. Gak bisa. TikTokan. Teman-teman, ini kita udah masuk di kawasan pemakaman Prabu Wijaya nih. Nah teman-teman yang kebetulan lagi main ke Tasikmalaya boleh nih mampir ke situ gede di sini, dan kalian bisa naik perahu. Ini perahunya siapa nih, coba tanya. Perahunya apa namanya? Putra Mandiri. Nah kalian bisa naik perahu Putra Mandiri ya. Yuk, seru banget nih di sini. Seru. Nah sekarang kita udah selesai mainnya, udah selesai makannya, olahraganya juga udah. Kita mau pulang. Terima kasih ya udah ngikutin kegiatan kita hari ini. Sampai ketemu lagi ya di videonya Kak Kaya. Bye.